Bueno, aquí tenemos un mando de la PS4 que ni carga ni enciende. Y es debido, por lo visto, a que tiene el flex que conecta lo que es el conector de carga con la placa base, tiene los contactos partidos. Así que vamos a intentar desarmarlo y vamos a intentar soldar lo que es el flex a la placa base directamente, ya que el conector pues no lo he encontrado por ningún sitio. Así que vamos a empezar a desarmarlo. Bueno, pues ahora vamos a comprobar que el flex no esté partido por la mitad, que no tenga alguna de sus pistas partidas por la mitad. Así que vamos a comprobar que haya continuidad desde una punta hasta la otra. Y luego este flex con estos contactos, que lleva 12 contactos, será lo que soldemos a la placa base. Este es el mando ya abierto y la placa base en este pequeño conector que hay aquí es donde vamos a intentar soldar el flex. Esto es lo que no he encontrado. Bien, pues ahora el flex, que lo tengo puesto en un microscopio porque si no sería imposible realizar la soldadura, pues vamos a intentar raspar un poco sus pistas para intentar estañarlas, para ponerle un poquito de estaño, para que luego se nos pueda soldar bien en lo que es el conector que había en la placa base. Ahora vamos a añadir un poquito de flux, que es una pasta que sirve para que se adhiera bien lo que es la soldadura a los pequeños contactos que tiene el flex. Es lo que nos ayuda a intentar que se suelde mejor.
Aquí tenemos el conector que está en la placa base y vamos a aplicarle un poquito de flux, que es lo que como comenté antes sirve para que se adhiera mejor la soldadura. Y vamos y comenzaremos a lo que es la soldadura del flex a la placa base.